Kunachitika ngozi ya sitima ku Golomoti dzulo. Kodi mudamvapo chiyani za ngozi ya panjanji? Ndi zoona kunena kuti sitima sigunda munthu koma munthu ndiye amagunda sitima? Takhalani pompo pamene tikhale tikupasirani nkhani yonse yokhuza ngoziyi komanso malamulo a panjanji. Mwina nkumadabwa phokoso la wana pansipansipo. Lero tili m'mudzi wina umene mudadusa njanji ndipo tikuunguza zokhuzana ndi ngozi za panjanji komanso kukufotokozerani tsatanetsatane wa nkhani yokhuzana ndi ngozi imene idachitika ku Golomoti kuti chinachitika ndi chiyani. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi Lero. Takhalani pompo pamene tikhale tikufotokozerani zambiri. Tiyeni tiyambe ndi nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ku Golomoti. Akuti sitima yapamtunda ya kampani ya Siya yagunda munthu pa msewu wa Golomoti boma la Dedza pamalo amene msewu wa Mangochi ndi njanji zinasemphana. Ngoziyi yachitika usiku wa Lachinayi pa 1 January 2026 malingana ndi munthu yemwe watiuza ngoziyi a Henry a Prince Harvey Ganiza ati thupi la munthuyu ndipovuta kulizindikira potengera ndi mmene laonongekera. Ndithu nkhani ndi imeneyo imene yachitika ku Golomoti. Mkulu ameneyu akuti wagundidwa pa 1 January komanso thupi lake silikuzindikirika bwinobwino kuti ndi ndani chifukwa choti lanyenyekeratu. Zomvetsa chisoni kwambiri munthu kugundidwa ndi sitima ndi ngozi yoopsa kwambiri. Nde nkhani yathu ya lero timafuna kwambiri tidziwe za malamulo a panjanji komanso kuti ati zimakhala bwanji munthu akakhala kuti wagundidwa ndi sitima komanso anthu amakambanji zokhuzana ndi ngozi zimenezi. Tanena kale kunena kuti ena amanena kuti akuti munthu sagundidwa ndi sitima iyayi koma munthu ndi amene amakagunda sitimayo. Kodi izi nzoona? Nde takhalani pompo tipitirize ndi nkhaniyi. Kusiyana ndi galimoto, sitima ikaona munthu ngakhale wayandikira ndikovuta kuti mabuleki ake iyimise ngakhale munthu uja atayandikira chifukwa ma emergency brake kapena kuti mabuleki azizizi a sitima amatenga mamita zambiri kuti afike poti sitima yayima kusiyana ndi galimoto kuti galimoto imatha kungoyima pompopompo. Sono munthu ukakhala kuti uli mu njanji sitima yakuyandikira ungoziwa zonena kuti sikuti sitimayo iyima koma iyi ikuphomphotha ndithu umenewo ukhala ulendo. Pachifukwa cha ichi kuyenda, kukhala kapena kugona mu njanji kapena m'mbalimbali mwa njanje ndi zinthu zoletsedwa chifukwa malo awa ndi oletsedwa. Kotero sitima kukugunda mu njanji ndekuti iweyo ndi amene umapangidwa blame. Kampani komanso driver malamulo samukhuza ayi. Walakwisa ndi iwe chifukwa malo amenewa ndi malo oletsedwa. Nanga kuwoloka mu njanji kodi malamulo amatinji? M'mayiko anzathu amakhala ndi ma robots a mu njanji amene ali ndi malo special amalola kuti munthu awoloke njanji kotero sumangowolokera pena paliponse ayi. Ngati ma lights ayaka kunena kuti iweyo uwoloke basi uyenera kuwoloka. Ndipo ngati ma lights amenewa afa kuti sukumva kapena kuti sukuona kuti ukuyenera kuwoloka kapena ayi nde wamva hutala ya sitima iwe ukuyenera kuyima chifukwa any mistake kapena kuti kungoyerekeza kuwoloka nde ndikuombedwa iweyo ndekuti moyo wako upita basi. Mawu ena aakulu ndi onena kuti oyendetsa sitima si mdani wathu ayi. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti anthu amene amaphunzitsidwa zoyendetsa sitima amakhala kuti anaphunzitsidwa ndi ukadaulo wabwino, kotero kuti nawonso ndi anthu, ngozi ikachitika nawonso amamva chisoni. Koma nthawi zambiri ngozi ikachitika iwowa siyakhuza china chilichonse, makamaka malamulo sawakhuza, tanena kale. Koma iwe amene wagundidwa, akuti zimasonyeza kuti iwe ndi amene unaphwanya malamulo. Malamulo akutinji makamaka powoloka njanje? Maiko ambiri, mwinanso kuphatikiza ndi dziko la Malawi, kuwoloka njanji mwachisawawa ndi milandu, kotero kuti munthu umatha kumangidwa kumene, makamaka malo oletsedwa kuwoloka, kotero kuti munthu, tanena kale kuti umatha kumangidwa. Komanso kawirikawiri ngozi imeneyi ikachitika, munthu amene wagundidwa uja achibale samalandira chipukuta misonzi. Zimenezo nde ndi mmene zimakhalira, chifukwa chonena kuti munthu uja ndi amene amaganiziridwa kuti anaphwanya malamulo pokapezeka malo wosayenera. Chenjezo pamene tikupita kumapeto kwa video yathu ndilonena kuti sitima imawina mlandu pa thupi la munthu, chifukwa choti imfa za sitima sizimakhala ngozi ayi, koma ndizopeweka. Choncho tiyenera kusamala. Ngati mwasangalatsidwa ndi video imeneyi, tapangani share kuti wena aphunzireko komanso tipulumutse miyoyo yambiri. Ngati mwasangalatsidwa ndi video imeneyi, subscribe to the channel, like, comment kuti tiziyendera limodzi, ndiponso nkhani zambiri zenizeni zogwirika komanso zophunzitsa zisamakuphonyeni. Ino ndi Malawi Lero.